Iawn, wel, i ni'n parhau yn ein cyfresu yn Iago y bore yma. Os ydych chi eisiau troi at Iago penod 3, ac ni'n darllen o adnodau 13 hyd at ddiwedd y benod. Iago 3, adnodau 13 i 19. Pwy sy'n ddoeth a deallus yn eich plith? Gadewch chi hwnnw, trwy ymarweddiad da, ddangos ei weithredoedd mewn gwleiddra sy'n dod o ddoethineb. Ond os ydych yn colefu ei ddigedd chwerw ac uchelgais hunanol yn eich calon, peidiwch ag ymffrostio a dweud celwydd yn erbyn y gwirionedd. Nid dyma'r doethineb sy'n disgyn o ddiechod, peth deiarol yw, peth bydol a chythreilig. Oherwydd lle bynnag y mae cenfigen ac uchelgais hunanol, yno hefyd y mae anhrefn a phob gweithred ddrwg. Ond am y ddoethineb sydd o ddiechod, y mae hon yn y lle cyntaf yn bir, ac yna'n heddychol, yn dirion, yn hawdd ymwneud â hi, yn llawn o drigaredd a'i ffrwythau daionus, yn ddiragfarn ac yn ddiragryth. Y mae cynheuaf cyfiawnder yn cael ei hau mewn heddwch i'r rhai sy'n gwneud heddwch. Diolch i Dduw am ei airau. Wel, reit nôl ar gychwyn llythyr Iago. Nethon ni weld yr anogaeth i ni sydd yn ddiffygiol mewn doethineb i weddio ar yr arglwydd gan drystio y bydde fe'n darparu ar ein cyfernu. Ond falle sa'n ddefnyddiol i ni atgoffa'n hunain, beth y'n ni'n golygu wrth ddefnyddio'r gair doethineb yma? Beth y'n ni'n diffinio doethineb fel? Sydd ddod o hyd i'r diffiniad yma ar wefan Ligoniau, wedi ysgrifennu gan menyw o'r enw Meredith Myers, a mae hi'n diffinio doethineb beiblaidd fel hyn. Wisdom is truth applied in specific situations for godly ends. Ac ni'n gweld y diffiniad yna'n ddefnyddiol yn helpful. Y gallu i gymhwyso gair Duw mewn sefyllfaoedd penodol mwyn nodau diwiol, godly ends. Diffiniad o'n i'n meddwl oedd yn ddefnyddiol, a dyna ni'n mynd i weithio gyda wrth i ni symud ymlaen heddiw. Ar edrychwch nôl ar benod 1 o lythyr Iago, adnod 5. Ac os oes un ohonoch yn ddiffygiol mewn doethineb, gofyned gan Dduw ac fe'i rhoddir iddo. Oherwydd y mae Duw yn rhoi i bawb yn hael a heb ddanod. Mae Iago yn cynnig y gwahoddiad i ni nôl ym mhenod 1, os ydyn ni'n gweld ein bod ni'n ddiffygiol mewn doethineb, i fynd at Dduw a gofyn amdano fe. Ac yn yr rhan cychwynnol yna o'r llythyr, dyw Iago ddim yn gwthio fel petai. Dyw ddim yn gwthio mewn y gwahoddiad, a mae jyst yn rhoi'r gwahoddiad. Os oes un ohonoch chi angen doethineb, ewch at Dduw, gofynnwch ac fe gewch chi. Mae'n gwahoddiad eitha ysgafn nôl ar ddechrau penod 1. A wedyn, mae Iago'n symud y blaen, a dyma be ni wedi gweld dros yr wythnosau diwetha. Os newch chi dilyn y penawdau yn eich Beibl chi gyda fi, i ni wedi gweld her yn ein agwedd tuag at dlodi a chyfoeth. I ni wedi goffa wynebu'r cwestiwn siwt i ni'n ymateb i dreialon a themtasiynau. Siwt i ni o ran ddim jyst gwrando ar gair Duw, ond gweithredu arno fe hefyd. Siwt i ni o ran dangos ffafriaeth o fewn yr eglwys. Ydy ein ffydd ni yn leinio lan gyda'n gweithredoedd ni, a siwma'n rheolaeth ni ar y tafod. Mae Iago'n mynd drwy'r holl agweddau yna o fywyd y Cristion, a wedyn yn ein darlleniad ni bore yma, mae'n cylchu nôl at y gwahoddiad cychwynnol na nath e roi. A mae'n gofyn y cwestiwn nawr, yng ngoleuni hynny i gyd, pwy ohonoch chi sydd yn ddoeth? Pwy ohonoch chi sydd yn ddoeth a deallus?
Tasyn ni'n gofyn i un o dosbarthiadau tygau ffiseg fi, os oes unrhyw un ohonoch chi eisiau help gyda'ch gwaith ffiseg chi, byddai ar gael amser cinio, dewch i weld fi. Falle bydde rai o'r disgyblion mwyaf cydwybodol yn dod ac yn gofyn am help, ond bydde'r rhan helaeth mwy na thebyg yn meddwl, dwi probably'n ffain o ran ffiseg, allai sortio fy hun mas na'i adolygu adre. Wel, beth os oeddwn ni wedyn yn cymryd mas y maes llafur, yr hyn maen nhw angen gwybod, a dechrau holi'r disgyblion yn y fan a'r lle, beth yw ail ddeddf Newton? Be mae uranium 235 yn dadfeilio i? Be chi'n gael os chi'n cymryd graddiant graff cyflymder amser? Unwaith dwi'n dechrau gofyn y cwestiynau penodol na, dwi'n gobeithio bysa'r disgyblion yn meddwl, falle bo fi angen dod i'r sesiwn adolygu amser cinio na. Falle bo fi angen cymryd y gwahoddiad na. Pan ni'n cael ein wynebu gyda gorfod dirnad lle ni arni mewn ffordd diagnostig, yn gorfod mesur ein hunain, yn erbyn meysydd lle mae'n amlwg i ni'n syrthio'n fyr, mae'n gwneud i ni sylweddoli ein hangen ni. Chi'n gweld sut mae Iago wedi rhoi'r llif yna yn ei lythyrau? Gwahoddiad yn y lle cyntaf, os chi angen doethineb, dewch, gofynnwch. Wedyn mynd trwy'r holl feysydd yma. Siwr ych chi'n neud ar hwn, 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 a wedyn dod nôl at y cwestiwn. So pwy ohonoch chi sydd yn ddoeth de? Pwy ohonoch chi sydd yn ddoeth? Yn ôl at y dosbarth ffiseg, tasau plentyn yn sylweddoli, actually, yng ngoleuni'r cwestiwn yna gyd, mae gen i fi tipyn o waith i wneud ar yn ffiseg i. Y gwir yw, gallai'r plentyn yna fynd at diwtor. Gallai nhw fynd at werslyfr i ddysgu. Gallai nhw hyd yn oed fynd at y we defnyddio adnoddau ar-lein. Dwi fel athro yn y sefyllfa yna, dwi ddim yn hanfodol ar gyfer tyfiant y plentyn yn ei ffiseg nhw. Dwi'n helpful, ond dwi'n non-essential. Wel, wrth i ni feddwl am ddoethineb, mae'r sefyllfa'n reit wahanol i hynny. Mae Iago wedi gwneud yn glir, yn barod, yn y bennod gyntaf. Os ydyn ni angen doethineb, un lle sydd i fynd, sef at Dduw, at orsedd gras, gweddi. Mae e wedyn di amlygu'r meini prawf yna, ffafriaeth, y tafod ac yn y blaen, a nawr ar gychwyn ein testun ni heddiw, mae'n bwrw'r pwynt adre. Pwy ohonoch chi sydd yn ddoeth? Mwyn cael ein penni o gwmpas y testun yma heddiw, ni'n mynd i feddwl yn nhermau 3 phwynt, neu 3 maes gwahanol. Yn y lle cyntaf, mae gan bob un ohono ni sydd yn Gristnogion yma bore yma, o leiaf dachrau doethineb. Mae pob un ohono ni sydd yma bore yma, os ydyn ni'n Gristnogion, mae gennym ni o leiaf dechrau doethineb. Yn ail, mae yna frwydr y tu mewn i'r Gristion, doethineb oddi uchod yn erbyn doethineb bydol. Mae yna frwydr yno ni. Ac yn drydydd wedyn, yn y bôn, Crist ei hun yw ein doethineb ni. Crist ei hun yw ein doethineb ni. Dyna'r 3 maes ni'n mynd i fod yn canolbwyntio arnyn nhw y bore yma. Ond yn ôl at y cwestiwn, pwy sydd yn ddoeth ac yn deallus yn eich plith? Dwi'n tybio, ar ôl yr meini prawf yna mae Iago wedi ei rhoi, yr ateb bydde pob un ohono ni mae'n siŵr yn ei roi yn wyneb y cwestiwn yna yw, dwi'n ddiffygiol mewn doethineb. Dwi ddim yn ddoeth, dwi'n ddiffygiol. Dwi yn tueddu at ffafriaeth yn fy nghalon. Dwi ddim wedi gallu rheoli fy nhafod fel dyle fi. Dwi ddim wedi meithrin yr agwedd cywir tuag at glodi a chyfoeth. Wrth fesur fy hun yn erbyn be mae Iago'n ei ddweud, dwi'n gweld, dwi'n syrthio'n fyr. Ond mae'n bwysig i ni nodi, yng ngoleuni hynny, dyw doethineb a pholineb ddim yn categoriau binary.
yn yr ystyr, chi ddim yn syrthio mewn i just un o'r categoriau yna. Dyn nhw ddim yn categoriau mutually exclusive fel petai. I ni gyd yn ddiffygiol mewn doethineb, ond i raddau gwahanol. A dyma lle ni'n dechrau go iawn wrth feddwl amdano ni a doethineb. Mae pob un ohonoch chi sydd yn Gristnogion yma bore yma wedi derbyn rhywfaint o doethineb. Hyd yn oed os taw just dechrau doethineb yw hynny. Dyma mae Diharebion 9 adnod 10 yn dweud. Ofn yr arglwydd yw dechrau doethineb, ac adnabod y sanctaidd yw deall. Os ydych chi'n Gristion yma bore yma, mae'r arglwydd wedi rhoi rhywfaint o barchedig ofn i chi yn barod. Y parchedig ofn sy'n gweld a chydnabod nerth a sancteiddrwydd Duw. Yr ofn sy'n rhyfeddu ar ei fawredd, a'i rym, a dyfnder ei drigaredd, a'i gyfiawnder e. Os ydych chi'n Gristion, mae rhaid bod gennych chi rhywfaint o hynny. Mae rhaid bod yna. Ac os nad oes gennych chi hynny, os mae popeth dwi newydd ddweud fyna, a chi'n meddwl, dwi'n ddim yn swnio'n gyfarwydd, wel, ystyriwch y rhybydd yma o ddifri. Mae Duw yn bod, mae e'n nerthol, mae e'n hollol sanctaidd, yn hollol gyfiawn, a mae'n mynd i ddal bob un ohono ni i gyfri am bopeth ni wedi gwneud. Popeth ni wedi dweud, popeth ni wedi meddwl, popeth ni wedi teimlo. Mae e wedi gweld y cyfan. Y cyfan sydd wedi digwydd yn allanol, y cyfan sydd wedi digwydd yn fewnol. Mae'n cofio popeth. Heb fyddeiant Duw, fe allwn ni ddim sefyll o'i flaen. Barn tragwyddol bydd ein ffawd, os nag oes gynnon ni ofn yr arglwydd. Ond mae e wedi gwneud ffordd allan i ni yn Iesu Grist. A mae'r hyn mae e wedi gwneud drosom ni yn Iesu Grist yn heiddi fwy o barchedig ofn eto. Y creuawdwr ei hun yn dod i'n plith. Yn dewis ysgwyddo ein gwarth a'n bai a'n euogrwydd ni, yn dewis marw ar groes yn ein lle, yn cael ei roi mewn bedd, yn gorwedd am dridiau, yn farw, ond yn atgyfodi. Yn atgyfodi o'r bedd, yn chwalu, yn llwy'r pŵer angau. Os nag yw hynny yn rhoi ofn arno ni, o bŵer Duw, a nerth a grym yr arglwydd, mae eisiau ni gofyn, ydyn ni wedi gweld am bwy yw e. Dyle hynny achosi ni i syfrdanu, i ryfeddu, i ymgrymu ger ei fronau, achos does na neb sydd fel Duw. Os ydych chi'n Gristion, chi wedi deall y pethau yna at bwynt, a chi wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu i'ch achub chi. Mae gennych chi rhywfaint o ofn, a dyna yw dechrau doethineb. Mae gennych chi dechrau doethineb os ydych chi'n Gristion. A fel mae ail hanner y dihareb yna'n dweud, trwy hynny chi'n adnabod y sanctaidd, ac felly mae gennych chi rhywfaint o ddeall hefyd. Felly mae Duw wedi rhoi i bob Cristion o leiaf dechrau doethineb a dechrau deall. Ac wrth gwrs, wrth i ni gerdded gyda'r arglwydd, mae'n rhoi mwy a mwy i ni. Wrth i ni bwyso arno fe, mae'n rhoi mwy o ddoethineb i ni. A'r her yn oleuni hynny yw beth mae Paul yn dweud oddi wrth y Philippiad. Gadewch i ni ymddwyn yn unol ar safon yr ydym wedi ei chyrraedd. I roi hynny yn hermau doethineb, mor bell ag y mae rhywun wedi derbyn doethineb gan Dduw, fe ddylen ni fyw lan i hynny. A dyna ni'n gweld yng ngweddill adnod 13 yn llythyr Iago. Trowch eto i Iago 3 adnod 13. Ar ôl y cwestiwn, be mae Iago'n ei ddweud? Gadewch i hwnnw, yr un sydd wedi derbyn doethineb, trwy ei ymarweddiad da, ddangos ei weithredoedd mewn gwyleiddra sy'n dod o ddoethineb.
Gymaint oedd oedthineb ac y mae Duw wedi ei roed i ni, dylai ein hymarweddiad ni cyd-fynd â hynny. A chodi o'r gwyleiddra yna sy'n dod o ddoethineb. Nawr, yr her gyntaf ni'n bore yma, weithiau, oherwydd falle bod ni'n ofyn ymffrostio, i ni jyst eisiau dweud, does gen hi ddim ddoethineb. Dwi ddim yn ddoeth, dwi'n ffwl. A hynny'n dod o'r dyhead na i fod yn ostyngedig. Mae yna rhywbeth clodwiw yn hynny, ond dylen ni ddim gwneud hynny i'r fath raddau bod ni yn tanseilio y gwaith ma Duw wedi gwneud yno ni. Os ydych chi'n Gristion, ydych chi wedi derbyn doethineb. Mae eisiau ni cydnabod hynny, mae eisiau ni ceisio byw mewn ffordd sydd yn unol â'r doethineb i ni wedi ei derbyn. Mae'n addas ein bod ni'n cydnabod ac yn diolch i Dduw am ddoethineb pan mae wedi rhoi i ni. Dyw hynny ddim yn ymffrostio. Nid yn ffrostio yn ein hunain yw hynny, nid diffyg gostyngeidrwydd yw i ddweud mae'r arglwydd wedi agor llygad fi rhywfaint. Mae wedi rhoi rhywfaint o ddoethineb i fi. Mae gen i fi gymaint yn fwy i'w ddysgu. Mae wedi rhoi rhywfaint i fi. Mae wedi rhoi digon o leia i fi weld rhywfaint o bwy yw o'i rimau, a'i nerthau, a'i ogoniant e. Nid diffyg gostyngeidrwydd yw cydnabod hynny, cyhyd a'n bod ni'n cydnabod taw oddi wrth Dduw mae hynny wedi dod. Yr ail bwynt. Mae Duw wedi rhoi rhywfaint o ddoethineb i ni, mae'r doethineb yna mewn brwydr yn erbyn doethineb bydol yno ni. Mae rhaid i ni gydnabod a deall ein bod ni yn byw mewn cyrff ac mewn byd syrthiedig. Mae'r person newydd, y galon newydd mae Duw wedi ei roed i ni am ein bod ni yn greaduriad newydd yng Nghrist yn brwydro yn erbyn yr hen gnawd, yr hen berson bydol. Mae Paul yn cydnabod y realiti ysbrydol yna yn ei lythyr i'r Rhufeiniaid. Yn dweud hyn, rwyf yn cael y ddeddf hon ar waith. Pan wyf yn ewyllysio gwneud daioni, drygioni sy'n ei gynnig ei hun i mi. Y mae'r gwir ddyn sydd ynof yn ymhyfrydu yng nghyfraith Duw. Ond rwyf yn canfod cyfraith arall yn fy nghyneddfau corfforol, yn brwydro yn erbyn y gyfraith y mae fy neall yn ei chydnabod. Ac yn fy ngwneud yn garcharor i'r gyfraith sydd yn fy nghyneddfau, sef cyfraith pechod. Eto, i roi hynny yn nhermau doethineb, mae yna frwydr yno ni, y doethineb oedd i uchod mae Duw yn ei roi, sef cymhwyso gair Duw i sefyllfa penodol mwyn nodau diwiol, hynny yw mwyn ei ogoniant ond mae yna ddoethineb bydol yno ni hefyd, sydd yn eiddo i ni nawr achos bod yr hen berson, yr hen gnawd dal na. Doethineb bydol sydd yn anwybyddu neu twistio gair Duw mewn sefyllfa penodol mwyn nodau hunanol. Felly mae gennym ni ddoethineb oddi uchod, sydd yn cymhwyso gair Duw mewn sefyllfa penodol mwyn nod a chlod diwiol, yn erbyn doethineb bydol, sydd yn twistio neu'n anwybyddu gair Duw, mwyn nod hunanol. A dyna mae Iago'n mynd ymlaen i sôn am o adnod 14 ymlaen. Edrychwch ar hynny gyda fi. Ond os ydych yn coleddu ei ddigedd chwerw ac uchelgais hunanol yn eich calon, peidiwch ag ymffrostio a dweud celwydd yn erbyn y gwirionedd. Nid dyma'r doethineb sy'n disgyn o ddiechod. Peth deiarol yw, peth bydol a chythreilig. Oherwydd lle bynnag y mae cynfigen ac uchelgais hunanol, yno hefyd y mae anhrefn a phob gweithred ddrwg. Y pethau yna dal yno ni yn ein hen natur ni, a dyn ni mewn brwydr yn ei herbyn nhw. Mae'r hyn mae Iago'n rhestru fyna yn ddiddorol, nag yw e?
Be mae Iago'n gosod mewn gwrthwynebiad i ddoethineb a gwyleiddra? Be mae'n gosod yn ei herbyn nhw? Wel, ei figedd, ei genfigen, ac uchelgais hunanol. Ystyriwch yr hen berson oeddech chi. Yr hen berson ych chi'n dal i frwydro yn erbyn heddiw os ydych chi'n Gristion. Mae'r hen ddyn yno fi yn dymuno rhoi ei hun yn gyntaf. Nod yr hen ddyn yw fi. Mae'r hen ddyn eisiau blaenoriaethu'r pethau dwi moyn. Mae'r hen ddyn eisiau mynd ar hyd ffordd y byd, eisiau gwneud yn fawr nid o dduw, ond o'i hun. Dwi ddim eisiau gweld eraill yn llwyddo, os mae hynny'n gost i fi. Mae'r hen ddyn yno fi eisiau adeiladu teyrnas iddo fe ei hun. Ei figedd a hunanoldeb, dyna yw'r stamp sydd ar yr hen ddyn yno fi ac ym mhob un ohono ni. Nod doethineb bydol yw'r hunan. Uchelgais hunanol. Nawr wrth gwrs, mae symptomau allanol hynny yn edrych yn wahanol i bob un ohono ni. Ond mae'r rhinweddau yna yn perthyn i'r hen gnawd yno ni. Gai bwysleisio hwn i chi bore yma. Gai gwthio hwn arnoch chi. Dyna pwy i chi mewn brwydr yn erbyn yn ddyddiol. Dyna yw reality ein bywyd ni fel Cristnogion. Dyn ni mewn brwydr yn erbyn yr hen gnawd yna, sydd â nod ac uchelgais hunanol yn perthyn iddo fe. Peidiwch â gwneud yn ysgafn o hynny, ffrindiau. Dyna'r hen natur oedd ar un adeg mewn tywyllwch yn dilyn tywysog yr awyr, Satan. Dyna pwy mae Paul yn dweud oedden ni. Yn ddeiarol, yn fydol, dan ddylanwad yr un drwg, tywysog y cythreiliad. Peidiwch â gwneud yn ysgafn o'r hen gnawd yna. Peidiwch chwaith â gael eich llethu ganddo fe, achos diolch i Dduw, nid dyna pwy ydyn ni bellach. Nid dyna ein hunaniaeth ni mwyach. I ni wedi derbyn calonau newydd. I ni'n greadigaeth newydd. Dyna pwy i ni yn Christ, i ni newydd. Yn blant i'r holl alluog, yn demlau i'r ysbryd glân, a rhai sydd yn derbyn doethineb oddi uchod. Doethineb sydd yn ein helpu ni i frwydro yn erbyn yr hen gnawd. Chi'n gweld y balans yn hyn? Mae rhaid i ni gydnabod a fod mor ymwybodol bod yr hen gnawd dal yna. Ac eto, i ni yn greadigaeth newydd sydd yn derbyn cymorth gan Dduw, sydd yn derbyn doethineb gan Dduw. I allu byw mewn ffordd lle ein uchelgais ni, ein nod ni, yw clod yr arglwydd, nod diwiol, nid nod bydol hunanol, nid uchelgais hunanol. Sut i ni'n rhoi ei figedd a'r uchelgais hunanol i farwolaeth? Drwy dyfu mewn doethineb a gwyleiddra. Drwy dderbyn y rhinweddau hynny oddi uchod gan yr arglwydd. I ni'n gweld yr un fath o iaith yn llythyr Paul i'r Philippiaid. Fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd gyda'r ail benod yna, lle mae Paul yn sôn am agwedd a meddylfryd Crist. Ond dyma beth mae'n dweud. Peidiwch a gwneud dim o gymhellion hunanol nag ymffrost gwag. Chi'n gweld yr iaith tebyg sydd gan Paul fyna? Hunanoldeb ag ymffrost. Be mae Paul yn dweud wedyn? Ond mewn gostyngeidrwydd, bydde di bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilyngach na gef ei hun. Gwyleiddra yw hynny. Bydded gofal gan bob un ohonoch nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chi yng Nghrist. Yr ateb i'r uchelgais hunanol
a'r doethineb bydol yna sy'n ceisio'r hunan, yr ateb i hynny yw meddiannu'r agwedd meddwl sydd yn eiddo i ni'n barod yng Nghrist Iesu. A dyma ni'n dod at y pwynt olaf heddiw wedyn. Taw Crist ei hun yw ein doethineb ni. At y Corinthiaid mae Paul yn ysgrifennu hyn. Ond, trwy ei weithred ef, sy'n gweithred Duw, yr ydych chwi yng Nghrist Iesu, yr hwn a wnaed yn ddoethineb i ni, oddi wrth Dduw, yn gyfiawnder a sancteiddhad a phrynedigeth. Pan ni'n dod at orsedd gras, fel mae Iago wedi ein gwahodd ni i wneud, pan ni'n derbyn y doethineb na oddi uchod, be mae'r arglwydd yn wneud yno ni? Wel, drwy ei ysbryd glân, mae'n gwneud ni'n debycach i Iesu Grist. Fel bod ein ymarweddiad ni, fel bod ein penderfyniadau ni'n, y rhai ni'n gwneud mewn sefyllfaoedd penodol, yn dod â chlod i'r arglwydd. Fel bod gyda nhw nod diwiol. Mae hynny'n dod o'r ffaith bod Duw yn ein sancteiddio ni. Crist ei hun yw gwir batrwm ein doethineb ni gan Dduw. A dyn ni, Gristnogion, yn cael ein trawsnewid yn ein meddwl, yn ein calon, yn ein yneidiau ni, i fod yn debycach iddo fe. Nôl i Iago 3, darllenwch be mae Iago'n sôn am y doethineb sydd oddi uchod. Ond am y doethineb sydd oddi uchod, y mae hon yn y lle cyntaf yn bir, ac yn anheddychol, yn dirion, yn hawdd ymwneud â hi, yn llawn o drigaredd a'i ffrwythau dionus, yn ddiragfarn ac yn ddiragrydd. Dyna sut mae Iago'n disgrifio y doethineb sydd oddi uchod. Ac efe dyna pwy yw Iesu Grist i ni. Pirdeb, heddwch, tiriondeb, yn hawdd ymwneud â fe yn addfwyn, yn llawn trigaredd, yn ddiragfarn a diragrydd. Yn darllen hwnna, a mae'r meddwl yn mynd i pa mor melys yw'r arglwydd Iesu Grist. Fe yw ein doethineb ni. Eto, be mae Paul wedi gweud i'r Corinthiaid, drwy ei weithred ef, dyn ni yng Nghrist Iesu, o'r hwn a wnaed yn doethineb i ni. I ni wedi gweud yn barod, dyn ni ddim yn gallu gwneud ein hunain yn ddoeth. Mae rhaid i'r arglwydd rhoi doethineb i ni. Mae'n rhoi doethineb oddi uchod, ond sut yn ei fab. Gyda ninnau wedi ein uno a Iesu Grist. Mae doethineb yn dod o'r ffaith ein bod ni wedi dod yn un a Iesu Grist drwy ffydd. Ni'n gwybod dyna yw sylfaen ein iachawdwriaeth ni, ein achubiaeth, ein cyfiawnhad ni ger bron Duw. Dyna hefyd yw sylfaen ein sancteiddhad ni. Dyna yw sylfaen ein tyfiant mewn doethineb ni, ein bod ni yn un a Iesu Grist, a'n bod ni'n cael ein trawsnewid yn debycach iddo fe. Pan ni'n gweddio ar i'r tad roi doethineb i ni, ni'n derbyn hynny am ein bod ni'n un a Iesu Grist. Ac oherwydd ein bod ni'n un a fe, mae gennym ni'r ysbryd a'r waith yno ni, a ni'n trawsnewid ni, yn gwneud ni'n debycach i'r arglwydd. Yr adnod olaf wrth ddarlleniad wedyn. Y mae cynheuaf cyfiawnder yn cael ei hau mewn heddwch i'r rhai sy'n gwneud heddwch. Gair cynheuaf na, ffrwyth, cnwd. Pan ni'n byw yn ôl patrwm heddychlon, tirion, diragryth, diragfarn Crist, mae yna ffrwyth fyna, mae yna gynheuaf o ffrwyth fyna. Mae'n arwain at gynheuaf o gyfiawnder. Mae yna ddigonedd yn hynny pan ni'n byw yn ôl patrwm Crist. Sut ni'n cymhwyso hwnde i'n bywydau ni? I ni wedi diffinio doethineb
yn nhermau ymarferol, sef cymhwyso gair Duw yn gywir i sefyllfa mwyn nod diwiol. I ni diffinio doethineb yn ymarferol, ond mae popeth ni wedi gweud bore yma, mae'n fframio doethineb yn nhermau ysbrydol. Taw Crist ei hun yw ein doethineb ni, a'r ffaith taw dod yn debycach iddo fe sydd yn ein gwneud ni yn ddoeth. Felly bod rai ohonych chi'n cofio'r trend yma, ond fe sy'n Gristion yn rhy hwyr i hwn fod yn thing. Chi'n cofio'r wristbands? Chi'n cofio'r wristbands oedd gyda'r llythrennau WWJD arnyn nhw? Oedd hwn cyn yn amser i, fel Christian. WWJD, what would Jesus do? Syniad oedd gennych chi'r freichlled yma, gyda WWJD arno fe, a unrhyw bryd o'ch chi'n mynd i wneud penderfyniad, oedd e gyda chi fyna, o'ch chi'n gofyn y cwestiwn, what would Jesus do? What would Jesus do? Ar gan ystyried be ni wedi bod yn siarad am bore yma, beth yw'r potential issue gyda hynny i Gristion ifanc? Ble mae gofyn y cwestiwn yna yn rhoi'r emphasis, yn rhoi'r pwyslais wrth i ni wynebu sefyllfaoedd sy'n galw am ddoethineb? Yr cwestiwn na, what would Jesus do, yn rhoi'r pwyslais fan hyn ar ein meddwl ni. Bod ein ymateb i sefyllfa, bod doethineb mewn sefyllfa, what would Jesus do? Dwi'n goffod meddwl trwy'r cwestiwn na fan hyn. Wrth gwrs, dwi'n meddwl pethau trwyddo ddim yn beth drwg, ond y problem yw pan ni'n rhoi'r emphasis ac yn rhoi'r pwyslais ar y meddwl, ar ein meddwl ni a'n capacity ni i feddwl pethau trwyddo yn ein hunain. Peth gwell, a pheth anoddach i'w gael yn iawn, yw defnyddio'r meddwl, ond rhoi'r pwyslais ar weddi. Defnyddio'r meddwl, ond rhoi'r pwyslais ar weddi. Nid gofyn, be byddai Iesu'n gwneud mewn ffordd sydd yn bennaf yn thought exercise, ond yn hytrach i droi at yr arglwydd Iesu yn y foment. A gofyn, arglwydd, help, be dwi fod i wneud fan hyn? Helpa fi, ro nerthu fi arglwydd. Yn hytrach na'r cwestiwn WWJD, felly byddai'r gair pray yn well, fel ymateb cyntaf wrth i ni wynebu sefyllfa anodd, wrth i ni wynebu sefyllfa lle mae angen doethineb arno ni, ein ymateb cyntaf ni dyle fod gweddi. I beidio a dibynnu'n gyntaf ar ein capacity ni i feddwl. Hyd yn oed i feddwl yn nhermau beiblaidd. Ond i droi at yr arglwydd yn gyntaf a gofyn iddo fe arglwydd fframiau'n nghalon ni, fframiau'n meddwl i arglwydd, helpa fi wrth i fi wynebu'r sefyllfa, arwain fi wrth i fi feddwl pethau trwyddo fan hyn. Achos tardd unrhyw ddoethineb sydd gyda ni yw Crist ei hun a'i waith yno ni. Rhaid i ni droi at yr arglwydd yn gyntaf wrth wynebu sefyllfaoedd sydd yn gofyn am ddoethineb. Dwi eisiau pwysleisio eto, dwi ddim yn treol gwneud hwn yn fater o meddwl yn erbyn ysbryd. Nid mewn brwydyn yn erbyn ei gilydd, y meddwl ar ysbryd, nid dyna dwi'n ceisio dweud, ond mater o flaenoriaeth a threfn yw e. Dyn ni ddim yn dachrau fan hyn wrth wynebu sefyllfa anodd, yn dachrau meddwl pethau trwyddo. I ni'n dachrau fan hyn, yn gofyn arglwydd, please wneud i helpu fi. Please ro gymorth i mi arglwydd. Please ro ddoethineb i fi. Wedyn i ni'n engage o'r meddwl. Wedyn i ni'n dechrau gofyn, okay, pa adnoddau mae'r arglwydd wedi roed i fi. Y pwynt yw hyn. A'r gobeith yw, mae'r frawddeg yma gobeithio'n grynhoad o'r syniadaeth yma. Dyn ni eisiau i'r arglwydd wneud ei waith yno ni cyn ein bod ni wedyn yn mynd a gweithio yn y byd. Cyn bod ni'n rhoi gair Duw ar waith. Mae rhaid i'r arglwydd ymwneud â ni yn gyntaf. Mae rhaid i'r arglwydd ymwneud â ni yn gyntaf. Sa'n gwybod amdano chi, mae hynny yn herio fi lot fawr iawn. Dwi'n gobeithio bod yn herio chi.
Mor aml, dwi'n ffindio fy hun mewn sefyllfa lle dwi'n meddwl, mae gen i fi'r datrysiad i hyn. Dwi'n gwybod beth i'n neud. Mae gen i'r ateb. Dwi'n gwybod. Ac yn aml, fe fydd yr ateb yna, neu'r datrysiad yna, yn ateb sydd wedi dod trwy feddwl pethau trwyddo gyda egwyddorion beiblaidd. Ond dyw egwyddorion beiblaidd ar ben ei hun ddim yn ddigon ar gyfer ein gweithredu ni. Dyw meddwl pethau trwyddo, ben ein hunain, gyda egwyddorion beiblaidd ddim yn ddigon. Be dwi'n ffindio, be dwi'n gweld pan dwi'n gwneud hynny, yw falle ar yr arwyneb, mae be dwi'n neud i weld yn oce. Lle mae be dwi'n neud i weld yn cyd-fynd gyda beth mae'r gair yn dweud, ond dyw calon fi tu ôl y gweithredu yna ddim yn iawn. Dwi ddim di treulio'r amser mewn gweddi yn gofyn i'r arglwydd, gwnaed y waith di yno fi yn gyntaf arglwydd cyn i fi wynebu'r sefyllfa yma. Tueddiad fi, falle bod hwn yn wir i rai ohonoch chi hefyd, tueddiad fi yw flash thinking, be mae'r Beibl yn gweud, jump in, gweithredu. Mae gweddi ar goll. Dwi'n goffo brwydro yn erbyn fy hun yn hynny, Alun, stop. Stopia, gweddia. Dwi'n dal fy hun, yn mynd ar hyd y llwybr nawr, ceisio datrys y broblem, ffixo pethau. Stop. Ti'n mynd gallu ffixo unrhyw beth. Yr arglwydd, fe sydd ar datrysiadau i broblemau, fe sydd ar doethineb dwi angen mwyn ymwneud â'r sefyllfa yma. Felly bod rai ohonoch chi ddim yn cael eich nodweddu gan hynny, ond yn sicr dwi'n siŵr bod ni gyd yn gwneud hynny i raddau. Felly pan ych chi'n ffindio'ch hunain, yn treul meddwl pethau trwyddo ben eich hunain, yn treul, fel ni'n gweud, jump in na, beth mae'r Beibl yn dweud, bant a fi, stopiwch, pwyllwch, trowch at yr arglwydd mewn gweddi. Mae gwir ddoethineb yn cofleidio'r reality bod angen i'r arglwydd ymwneud â ni cyn i ni ymwneud â'r byd. Nawr, cyn i ni ganu, mae'n drwg fi, cyn i ni gymryd y cymyn gyda'n gilydd, dwi eisiau ni roi chydig o funudau i'r arglwydd mewn gweddi. Os ydych chi'n gweld unrhyw beth o'r gair bore yma, chi'n teimlo, dwi angen edifarhau rhag hynny, mae'n gyfle i chi wneud hynny ger bon yr arglwydd nawr. A dwi eisiau chi feddwl, yn y cyfnod byr yma ni'n mynd i gael o weddi, meddyliwch am sefyllfaoedd yn eich bywyd chi ddim eto wedi codi'r arglwydd mewn gweddi. Boed sefyllfaoedd teuluol, sefyllfaoedd yn y cartref, sefyllfaoedd yn eich gwaith chi, beth bynnag ydyn nhw. Meddyliwch, codwch nhw i'r arglwydd mewn gweddi o gyfynwch, Dduw, am wneud i helpu fi fan hyn. Plis rho ddoethineb i fi arglwydd ar gyfer y sefyllfa penodol yma. Chi sy'n gwybod beth yw rheina, ni'n mynd i godi rheina ger bron yr arglwydd nawr mewn gweddi. Yn ni weddio. Bod ni'n gweud fyddwn ni yn dawel am ychydig, a wedyn na i weddio i gloi cyn bod Aaron yn arwain ni yn y swper.